Pi Zing ni, March 31. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Timote khatna a lian 1 a neu 12 pan 17. Mawhneite a honkhia dingin Khrist Jesu leitungah hong pai hi. Mawhneite lakah kei a uang pen ka hi hi. Timote khatna a lian 1 a neu 15. A thulu: Jesu ading bek. Eric in a neu lai a tuahkhak haksatnate lakah vun tungteng poltiptep thei, sang lai lah pil lo, kum le gual tawh kituak loin zu, guihtheih khamtheihte nasiatakin zang cihte kihel hi. Ahi zongin amah le mah a sia pente tunga a kicipa pen baseball kimawl siam mahmah hi. Ahi zong tua nangawn kideidanna hangin lungkia in kimawl nawn lo hi. Tua pan a khawl ciangin guihtheih khamtheih zuakna zatna lamah hun ngah zawkan hi. Ahi zongin biakinn khatah a kikhop laitak nuntakna a kikhelsak Jesu tungtawnin Eric ading nate hong kikhel hi. A zing ciangin a nasepna phualah mi citak thu um khatin biakinn dang khatah zawnin tua lai-ah a upna a thahatsak beh hih kammalte za hi. Mi khatpeuh Khrist sungah a om leh piansak thak ahi hi. A lui nate kisia khinta a, en un, a thak piang khinta hi. Tua a kipan Eric nuntakna kikhel hi. Eric mah bangin Tarsus khuami Saul, Paul zong kici, mi haksa cih dingte lakah kihel ding hi. Aman mawhneite lakah kei a uang pen ka hi hi ci hi. Tua banah hun khat lai-in Pasian a gendai, thu umte a bawlsia, awlmawh zahtak a nei lo ka hi hi kici hi. Saul mah bangin Eric in zong Jesu bek mah ci lian hi. En zong Saul le Eric namdanin i kimuh loh hangin mi khempeuh mawh khin zo uh a, Pasian maipha tawh kituak zo lo uh hi a cih bangin i hi hi. I vekin Jesu ading bek i hi hi. Pasian pen mawhmaisakpa ahih lam na theih nangin Eric le Paul tangthu in hong bangci panpih hiam? Jesu ading lian bek cih ciangin bang a cihnop nai tam? Vana Pa aw, Khrist sisan in mawhna neu in lian taleh sawpsiang khin cih ka up ka tel theih nangin hong huh in. Amen.